Мать была беременна мною, когда отец ни с того ни с сего выгнал её и женился на другой. Оскорблённый поступком отца, мои родственники выместили это на мне. Не дав мне даже попробовать материнского молока, они подкинули меня к отцовским воротам. Так началась моя жизнь. Соседка, у которой в ту пору родился мёртвый ребёнок, из жалости кормила меня грудью, обзывая щенком. До 7 лет я оставался у неё. Потом отец взял меня в саклю. Он обрадовался случаю взвалить на сына часть своих забот. А сакля его была полна детей. Нелюдимая мачеха прятала от меня кукурузные лепёшки. Я рос, как и родился, в хлеву, рядом с буйволом. Потом заболел отец. Его мучила тоска и днём, и ночью, как жажда. Оказалось, что он сошёл с ума и вскоре умер, оставив на руках у матери шестерых детей. Üzüm qoca yavaş-yavaş mənzilin İrağa gəldi. Zəhər verimiz Leyla yoldaş, onu bir görməyə gəldi. Aşa, aşa neçə ölkə, dəmirlərin yolun bükə. Yaşa yoldaş Məhsün Gürkə, bir onun işığa gəldim. Большой простор нагорных стран, приветный знак поэту дан. И вот я, Стальский Сулейман, на славный съезд певцов пришёл. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар. И вацра чи вири Дагъустандин халкьари еке сувар яз кьиле тухузва Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 150 йис хьунин юбилей. СтӀал Сулейман, чаз чизвайвал, зурба кас хьанва. Вучиз лагьайтӀа, я кӀелиз тийижир, я кхьиз тийижир савадсуз касди гьихьтин аламатар, гьихьтин агалкьунар къалурнаватӀа чаз чи программайра, ктабра, тарсара аквазва. Къе чнани чи школада гьа Сулейман бубадиз талукьарнавай мярекат кьиле тухузва, яб акалда, хъсандиз вирида иштиракда. Исятда чаз и мярекат башламишда муьжуьд лагьай классдин аялри гьадан таржумагьал кӀелда, биография. Вуч авурди я, гьикӀ хьайиди ятӀа Сулейман бубади, гьикӀ яшамиш хьайиди ятӀа. Сулейман бубадин шиирар, гьадан ирс чал тамамвилелди вири агакьнавай туш. Исятда алимар авазва къайгъуда гьадан жагъун тавунвай, чи гъиле гьат тавунвай шиирар чи дуьздал акъуд хъийиз, халкьдиз раиж ийиз. Яб це башустин. ЦӀинин йисуз лезги халкьдин ва Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 150 йис тамам жезва. И вакъиа чи халкьари зурба сувар яз кьиле тухузва. СтӀал Сулейман 1869 лагьай йисуз кесиб хизанда чи райондин Агъа СтӀал хуьре дидедиз хьана. Ам гьеле дидедин хадалди бубади са себебни авачиз ам рахкурна, маса паб гъанай. Ам халудин тевледа хьанай. Бубади авур и кар дидедин мукьвабуруз гзаф залан хьана, хъел атана, абуру Сулейман эски пекерик кутуна бубадин ракӀарихъ гадарнай. А чӀавуз чан алачир аял хайи къунши папа язухдай адаз нек гуз хьана. Ирид йис жедалди Сулейман а папа хвена. Ахпа са сеферда бубадиз къуншидин гьаятда Сулейман еке гада яз акуна ва ам хутахна. Сулейманан буба лап кесиб лежбер тир. КӀвални цӀийи папаз хьайи аялрив ацӀанвай. Тахай дидедиз Сулейман кӀандачир. Ам гьикӀ тевледа хьанатӀа, гьакӀ тевледа маларин арада чӀехи хьана. Ахпа адан буба азарлу хьана, гададин гьал мадни четин хьана. Буба кечмиш хьана, кӀвалин вири дердияр Сулейманан хиве гьатна. Кьил хуьн патал Сулейман Дербентдиз кӀвалахиз фена. Ана ада са девлетлу касдин кӀвалел кӀвалахна. Кьуд йисуз зегьмет чӀугунатӀани, жибинра кьил къекъвезвай. Ам хуьруьз хтана. Инани кӀвалах авачир. Ахпа Сулейман физвай хуьруьнвийрихъ галаз Генжедиз фена. Ина кьве йисуз кӀвалахна, амма недай фуни тухдалди жезвачир. Генжедай Сулейман Самарканддиз, анайни Бакудиз акъатна. Кьве йисуз Бакуда нафтӀадин мяденра кӀвалахна, са тӀимил пул кӀватӀна, Сулейман хайи хуьруьз хтана. И чӀавуз Сулейманан 30 йис тамам хьанвай, хизан кутун лазим тир. Ам вичиз килигай са кесиб рушал эвленмиш хьана. Кьведани кӀвалахиз, абуру чпин са аскӀан кӀвалерни эцигна. Са сеферда нисинихъ кӀвализ хкведайла, куьчедал халкь кӀватӀ хьана акуна. Сулейман анал фена. Кимел ацукьна ашукьри ракъиник цӀигел билбилдикай манияр лугьузвай. Ашукьрин вилик эцигнавай бармакдиз инсанри язухдай къара пуларни вегьезвай. ИкӀ кукӀвар хьайи парталрай алай ашукьри вилер акьална манияр лугьузвай. Сулейманни абурук яб акална вагь лагьана ада вичин рикӀяй: И манияр фадлай зи рикӀе авайбур я кьван. Яваш садра кӀватӀ хьанвайбур вири Сулейманаз килигна. Абурукай сада лагьана: Эй, кесиб, вавай ихьтин манияр туькӀуьр жезвайди яни? Сулейман регъуь хьана кӀвализ хтана. Билбилдикай мани нивай хьайитӀани туькӀуьр жеда лагьана ада. Явашдиз папаз тафтунин чкадал гъиле бармак кьуна, сифтени-сифте вичин уьмуьрда ада чӀал туькӀуьрна. Ам Билбил шиир тир, ам чаз исятда кӀелда Эльмана. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ячин билбил, авуч ава а ви ванциз, гьарагъиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам яни бес амай шартӀар, цамиш тийиз вуна чешне, хупӀ кӀевиди вичин билбил. Жагъура вуна кӀеви руг, гьалтува вал чуьне руг, хурук акатзава вун адан, ахпа за ваз вучин, билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа са вад йикъал. Ша, Сулейман, мукьвал, са тамашин ваз кӀус билбил. И шиир пакад юкъуз Сулеймана вичин дустариз лагьайла, абуру инанмиш хьаначир. Дуьз лагь, ваз и мани гьинай ван хьайиди я? Им чаз бегенмиш хьана, лагьана дустари. Сулеймана ам вичи туькӀуьрайди я лагьайла, дустарикай сада: Ая ман, вунни бес ви буба хьиз дили жезватӀа гьа, лагьана. Ахпа дустари адавай фекьийриз са чӀал туькӀуьрун тӀалабна. Сулеймана туькӀуьрна фекьийриз, кӀелда Ульянади. За лугьун квез квекай хесет, гъавурда куьн гьат, фекьияр, кӀантӀа куьне ая гуьзет, лап иер дикъет, фекьияр. Зире халкьар я куьн гатуз, техил хтай лахди гъутуз, кӀватӀиз ам ичӀериз кӀатӀуз, тӀалабиз закат, фекьияр. Санал гуз хьайтӀа садакьа, жеда куьн межлисдин юкьва, ачдив жеда пара мукьва, ийиз гьерекат, фекьияр. Ачдив жеда пара ягълу, гьавайда руфунар тӀулу, кӀаникиз къаткида далу, жедач квехъ гъейрат, фекьияр. Гьардан вилик са истикӀа, вегь, шекер, гул такурай кӀа, Сулейман квез жемир такӀа, икӀ я гьакъикъат, фекьияр. 1917 лагьай йисан инкъилаб жедалди Сулеймана Кавхадиз «Фекьияр», «ГьажикӀа», «Судуяр», «Девлетлуяр», «Чиновникар» шиирра девлетлуйрин къаматар къалурзавай ва абур биябурзавай. Ина ада фекьидин къанихвал, кавхадин гьахъсуз ниятар, судуйрин ришвет гвазвал дуьздал акъудзавай. Гъалиб хьанвай цӀийи советрин властдин куьмекдалди адан шиирар чапдай акъудна. Ам вири Дагъустандиз ва вири уьлкведиз машгьур хьана. Уьлкведа кьиле физвай дегишвилер Сулеймана хушвилелди кьабулна. Совет власть ада хушвилелди кьабулна ва вичин шиирра ада зегьметчи халкьдин, кӀвенкӀвечи инсанрин, Ленинан, Сталинан михьи фикиррин тариф ийизвай. Адаз вичин пеше, везифа хъсандиз чидай. 1934 лагьай йисуз Дагъустандин писателрин сад лагьай съезддин кьиле фена. Сулейманазни аниз теклифнай. Съездал Сулеймана вичин са шумуд шиирни кӀелнай. 1934 лагьай йисуз СтӀал Сулейманаз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай гьуьрметдин тӀвар гана. 1935 лагьай йисуз Сулеймана Москвада кьиле фейи вири союздин писателрин сад лагьай съездда иштиракна. И съездал урусрин машгьур писатель Максим Горькийди адан бажарагъ акурла, 20 лагьай асирдин Гомер я лагьанай. СтӀал Сулейманан яратмишунин кьилин геройди вичин халкь я. Ам гьамиша халкьдин мецелай рахазвай ва вичин эсерарди вичин халкьар рикӀе аваз теснифзава. Урусдин писатель Луговскийди лагьайвал, ам вири халкьдихъ галаз са нефесдалди яшамиш жезвай. Гьа са вахтунда шаирди вичин чӀаларалди инсанрик гьерекатни кутазвай. Эй, юлдашар, жемир гъафил, ахварай аватун хъсан я, дад юлдашна ахъая вил, гъавурда гьатун хъсан я. Халкьди ва гьукуматди адан зегьметдиз ва алакьунриз еке къимет гана. Ам Куьре округдинни, ахпа Дагъустандин ЦИК-дин членвиле хкяна. Ада са шумуд совещанийра, конференцийра иштиракна. Дагъустандин ва СССР-дин писателрикай сад лагьай съездда делегат хьана. 1936 лагьай йисуз адаз Ленинан орден гана. 1937 лагьай йисуз Сулейман буба СССР-дин Верховный Советдин депутатвиле кандидат яз къалурнавай, амма депутат хьун адаз кьисмет хьанач. Сечкийрин югъ алукьдалди шаир амукьнач. 1937 лагьай йисан 23 лагьай ноябрдиз чи халкьдин рикӀ алай шаир СтӀал Сулейман гьамишалугъ чавай къакъатна. Адан экуь къамат ва жавагьирар хьтин эсерар чи халкьдин рикӀера хуьзва ва къенлай кьулухъни хуьда. Адан шиирар кӀватӀалай мукьвал-мукьвал печатдай акъудзава. Абур школайра, институтра чирзава. Сулейманан шиирар маса чӀаларал таржума авунва. Вичин шиирралди ада лезги халкь, Дагъустан вири дуьньядиз машгьур авуна. Исятда чаз «Асуду я» шиир вад лагьай классдин ученик Башира кӀелда. Авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, суьдуяр, гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, суьдуяр. Сятдин кӀуьд куьн жеда судда, иблисди куьн тада худда, гьахъ квай кесиб куьне гуда, тагайтӀа ришвет, суьдуяр. Килигиз къвазда куьн чиниз, са затӀ гьат туварла гъилиз, акъудич а дуван кьилиз, хьиз гуз суьрет, суьдуяр. Квез жедайвал за лугьуда, шумуд факъир куьне куда, стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет, суьдуяр. ТакӀанда гьелкъуьриз далу, кепекдихъ маса гуз халу, ахьтинбурун жибин далу жедайди туш девлет, суьдуяр. Исятда «Веледдин» шиир кӀелда ругуд лагьай классдин ученикди Фарида. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вишестин ферлид хьайитӀа, кӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа, гьелбетда, душманин кӀвачиз галтӀам ягъиз, чир жен вичиз, партиядин рехъ ишлемишиз, чидай вич велед хьайитӀа, акьулни жен вичин къалин, яшамишвал вилик гьалин, йикъалай юкъуз артухвилин гьахьтин башарат хьайитӀа. Исятда «Куьгьне замана» шиир Низамиди кӀелда. Куьгьне замана. Юлдашар, куьгьне заманада кесибриз тарсар авачир, гила хьтин гьат-къайда бахтавар йисар авачир. Залум нефсер авай фекьи, кулакриз рехъ къалаз гьяркьуь, кесибар гьакӀ тадай буьркьуь, дуьньядикай хабар авачир. Гьар са кулак хьана бала, акьахдай лап ам чи кӀула, кӀандатӀа мектеб, школа, ана мад чи кар авачир. Хифетлу яз юкъуз-йифиз, сакӀан тежез хьана ажуз, и чи юлдаш дишегьлидиз гьич са ихтияр авачир. СтӀал шаир Сулейманаз кар гьа икӀ акуна гъараз, гьич кесибдиз къелем-кагъаз, кхьидай дафтар авачир. Исятда «Тербия» шиир кӀелда ирид лагьай классдин ученица Анахуна. Фагьумнамаз бязи межлис, анал акъвазун хъсан туш, жуваз лазим тушир силис, дин гафар жузун хъсан туш. Нубатсуз чӀаларалди рахаз, кӀан жемир вун секинз акъваз, загьирда ви вилер ахъаз, батӀинда ксун хъсан туш. Эй, фекъирун тежер наши, вилер буьркьуь, япар биши, эвелтӀа рахсигна къучи, гуьгъуьналай зурзун хъсан туш. Ахмакьвилик квай азарар, чир тахьун я хийир-зарар. Эвел михьи тир пӀузарар, гуьгъуьналай къацӀун хъсан туш. Яргъи гафарикай вучда, эхир гьатта кьил кьурушда, жуван кӀвачер арушда, фитне арасун хъсан туш. Гьар гьи касди ийиз зулум, эхир вичяй акъатда гум, зи акьулдиз фитнедин тум, жуван са лацун хъсан туш. Эй фекъир дили дивана, иер фагьум ая вуна, дуьз лугьуда Сулеймана, масадан тӀуб кӀасун хъсан туш. Бязи ахмакь шиир, ирид лагьай классдин ученица Аня кӀелда. Бязи ахмакь дегьне вацӀуз эвичӀда улам тийижиз, чӀиж-пӀузарар михьиз кьацӀуз, рахадай макъам тийижиз. Эй фукъара, вун акӀ жемир, сиве агакь тийиз немир, файда авачиз фида уьмуьр, захутни гьамам тийижиз. Аквамир ваз вунни зурба, секинз акъваз рекьер цӀурба, фин герек туш акьван зурба, гьикӀ ятӀа аян тийижиз. Эй Сулейман, вун я устӀар, авайди вахъ хурун дафтар, вуна лагь чаз а касдин тӀвар, мягьтел я чун гьам тийижиз. Исятда ругуд лагьай классдин ученица Заирадин «Назани» мани яда. КӀвачери тир гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал Назани, на дидедиз ая минет, вунани ая кӀел, Назани. На дидедиз ая минет, вунани ая кӀел, Назани. КӀвачер яру гьар вили лиф, авам я за мукьиз гьайиф. Герек гьакӀ кесиб синиф, илимдин кӀвен кӀел, Назани. Герек гьакӀ кесиб синиф, илимдин кӀвен кӀел, Назани. Къачух карандашни кагъаз, илимдивай жемир яргъаз. Накь гайи тарсар жува-жуваз хкваш вири кӀел, Назани. Накь гайи тарсар жува-жуваз хкваш вири кӀел, Назани. СтӀал Сулейманан гевил, гьелбет, адан акьул я гьуьл. Тарс гузавай инсандин вил алаз тамир квел, Назани. Тарс гузавай инсандин вил алаз тамир квел, Назани. Вини цава гъед рахазва, ширин мецел мед рахазва, вун я хъуьрез гъед аквазва, гуьзел тайла вун гуьзел я. Вини цава гъед рахазва, ширин мецел мед рахазва, вун я гуьзел гъед аквазва, гуьзел тайла вун гуьзел я. Зи гьалдикай кьадач хабар, эхда гьикьван рекьер, къаяр, яргъи физ текъвез агъар, гуьзел тайла вун гуьзел я. Яргъи физ текъвез ахвар, гуьзел тайла вун гуьзел я. Вун зи кицӀер экъечӀнава ашкъидин тарцел, эй зи гуьзел иер я. Эй бахтавар, назлу дюлбер, вун гьинава, гьинава вун, яр? Вун цуь кицӀер экъечӀнава ашкъидин тарцел, эй зи гуьзел иер я. Эй бахтавар, назлу дюлбер, вун гьинава, гьинава вун, яр, гьинава вун, яр. Са Шагьдагъ я. Чи советский власть, гьелбетда, са туькӀвей багъ я, дугъриданни жеда къияс, вич мягькем тир са Шагьдагъ я. Куьгьне межлис чукӀурайди, сифте къелем акӀурайди, хаинрихъ галкӀурайди Ленин юлдашдин къармах я. Къазанмишна и гьуьррият, икӀ хьана кьван вичин ният, даим, гьелбет, гьамиша яд артух жедай са булах я. ЧӀуруникай я киникай, жедач ахьтин луькуьникай, Сулейман вич гьар куьникай кӀел тавур тушиз уях я. Шиир «ТӀуб сара кьаз», вирид лагьай классдин ученица Фарида кӀелда. Акурла Москвадин куьче, зун тӀуб сара кьаз амукьна, чаз амукьда за зи пише, гъилер хъуьчӀуьк кваз амукьна. Я эхир, я эвел тежиз, жуваз анин гьал тийижир, я рахадай чӀал тийижиз, зун лап рикӀ дакӀваз амукьна. Ийидай кьван вири вирдер, гьални жуван хьана бейтер, ахъайдай кас хьанач дердер, зун лап рикӀ дакӀваз амукьна. Кьилел папӀах, кӀвачел шалам, гьанал чӀур хьана зи кӀвалах, шерик хьанач я зи кӀвалах, хажалат чӀугваз амукьна. Сулейманан мецин дяве ажузвал кьур тушир хиве, гьикӀ ятӀан ам инал кӀеве, гьатна гьакӀ заз амукьна. Исятда рушарин шиир, шиир ругуд лагьай классдин ученица Маринади кӀелда. Лап къадир чира илимдин, зирек тир гьалар я рушар, тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Сесиналди рахаз цавай набат шекер чкӀидай сивяй хамдиз хвейи дагълар авай гьахьтин жейранар я рушар. Гьукуматдин багъди емиш, йикъалай къуз хьуй яшамиш, цуькверивди къугъваз вердиш гьахьтин билбилар я рушар. Михьиз Урусият, Къуба, и азадвал хьанва зурба, Ленин я виридан буба, адан аялар я рушар. Гьар масад я куьн са суна, и экуьвал квез акуна, СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай гафар я рушар. Кьве кӀвачел къекъведай алам шиир Гьасана Гелда. Кьве кӀвачел къекъведай салам акуна заз тӀвар авай туш, чидач хьи гьич чӀугвар улам, рикӀиз гьич кьарай авай туш. Ахьтин затӀ жеч и дуьньяда, рипе мухни санал неда, куьгьне эн кваз бинеда, кьежей къуз гьунар авай туш. Я яц, я балкӀан, я гамиш, гьич са затӀ жеч икьван къизмиш, адаз вичиз гьич бегенмиш, падишагь хинкар авай туш. Куьгьне кьенер вичин сиве тун тавуртӀа, кьада дяве, кӀасни рекьиз кӀанда деве, вичелай санкӀар авай туш. Эй, Сулейман, най ванер, низ хьуй лугьуз гьашкьа къенер, эхир кукӀварда на ви къуьнер, им чӀалаз ухшар авай туш. Исятда ирид лагьай классдин ученикри Хъуьруьнарин мискӀалар лугьуда. Я дуст, Сулейман бубадиз хъуьруьнар, зарафатар гзаф кӀандай шаир тир. Ша чна гьам рикӀел хкиз са хъуьруьн зарафат ийин. Ваз мискӀалар чидани? Чида, дуст, гьикьван кӀанда лагь. Им вуч я? АцӀана къвез, ичӀиз атана ацӀана хъфидайди. Ам квар я, дуст. ИчӀиз фида булахдал, ацӀурна хкведа. Туш, дуст, дуьз жаваб хьанвач. Ам чи хала я. Чи кӀвализ къведай кьве югъуриз, югъуриз къведа. Хъфидайла кьве къасумкар я. Мад лагь кван са. Им вуч я? Пакамахъ кьуд кӀвачел, нисинихъ кьве кӀвачел, нянихъ пуд кӀвачел. Ам, дуст, инсан я. Тазазмайра кьуд кӀвачел, чӀехи хьайила кьве кӀвачел, кьуьзуь хьайила эсегаз къекъвезвай. Дуст, дуст, имни дуьз жаваб хьанач. Ам чи къунши Али я. Пакамахъ фад кьекь хьиз хъваз фиди. Пацарални капарал хкведи. Нисинихъ мад хъваз фиди. Нянихъ хтана, папахъ галаз юкьварар кьуна, гурарай авахьна костыль гваз къекъведа. Гила за квез Малла Насреддиникай са кьве кьиса ахъайда. Малла Насреддина ламраллаз вичез хъуьтӀуьз кьудай кӀанчӀар гъана гьаятдиз ичӀерна. ИчӀерна ида пуз хъсан яшамиш жезва. Аквада идаз къвез кӀанчӀар тӀимил жезва. Ида идавай, адавай хабар кьада, къуншийривай, ваъ, садани хабар кьазвач. Ида хиве кьазвач. Идан вучда, гьа винерал алай са кьуд-вад кӀанчӀун тӀеквенар акъудна, барутар туна гвал хъийида. Ахпа са йифиз къуншидин кӀвалерин къавар цавуз акъатдайвал хьаналди. Ахпа ида Малла Насреддина къуншидиз лагьана: я къунши, за ваз на гьакӀ лагьанайтӀа, гьакӀ гудачирни, чуьнуьх тавунайтӀа. Ахпа сад мад ахъа хъийида. Малла Насреддиназ Къуба пата са дуст авай. И дуст идан мугьман хьана. Малла Насреддина им хъсан къаршиламишна тӀуьнар, хъунар, и дуст хъфидайла, ида дустунив фу, емишар, гьахьтин шейэр вахкана. Малла Насреддиназ хабар жеда, вичи дустуни теклиф авунва вичизни мугьманвилиз. Малла Насреддина фена, имни генани хъсан къаршиламишна дустуни, хкведай рекье ида са литрдин банка туна гамишдин гъери, фу ва емишар вахкана. Хкведай рекье тамашавал охранаяр ацукьнавай. Ибуруз ида гвай гъери гахчуз кӀан хьана. Ибуру идаз тапарарна гамишдин гъеридин карантин авайди лагьана. Ибуру инал гьуьжетар кьуна. Малла Насреддина куьне гахчудач, атӀа абуру гахчуда. Ахпа ибуру 100 манатдал гьуьжетни ийиди. Малла Насреддина вучда, таможнядин къерехда хьанал фена ацукьна, фахъ галаз банкада авай гъери вири тӀуьна, атӀа абурувай 100 манат пулни гахчуна хъфена. Гила за квез са гададикай са хуьре къведай ахъайда. Са хизанда вегьтедай фин тийизвай са чӀуру аял хьана. И диде-бубадивай им вердишар жезвачир. Школадини гзаф надинж тир. Диде-бубади им фекьидив вугун кьетӀна. Фекьиди сифтедамаз аял вичел вучиз тапшурмишнаватӀа лагьана. Са юкъуз аял школадай хкведайла, фекьиди идаз жегьеннемдикай ихтилатар авуна. Фекьиди суьгьбетар авуна куьтягьайла аялди суал гузва: Я фекьи халу, Сура телефонар, компьютерарни авани? Чидач, чан хва, зун аниз фена хтанвач, лугьузва фекьиди. Вун аниз фена хтун тавурла, ваз женнетдани жегьеннемда вуч аватӀа гьикӀ чир хьана. Акьуллу сад. Са гададиз мехъерар авуна. И суса геждалди ксуз, кӀвалахар тийиз хьана. Эхир къаридини къужади вуч, гьаятар шикилдай амаларда. Са сухара аватдайвал кӀевиз ванерни авуна. Са арада сад балхундикай килигна лугьузва: я диде, я буба, куьне и са кӀвалах паталди икьван къал вучиз ийизва? Са кьван юкъуз сада я, муькуь юкъуз муькуьда. Гила Малла Насрединикай са мад ахъайзава квез. Малла Насредин вичин гадани галаз лам гваз мугьмандиз физва. Аял ламралай вуч кӀвачи-кӀвачи. Са хуьруьз еке къарибдиз ван къвезва. Килиг садра, сис хьтин аял ламралай физва. Яшлу итим яхдиз. И ван хьайила, Малла Насредина аялдиз вуч ламралаз аял кӀвачи-кӀвачи атун меслят къалурна. Муькуь хуьруьз еке къарибдиз ван къвезва. Килиг, аялдин къадир авачирди, аял кӀвачи-кӀвачи ракъурзава, вуч ламрал акьахнава. И ван хьайила ибур кьведни ламрал акьахда. Нубатдин хуьруьз еке къарибдиз Малла Насрединаз мад ван къвезва. Килиг садра, ламран къадир авачир ягьсузар. Кьведни ламрал акьахна, а гьайвандин язух тушни? И ван хьайила, ибур кьведни ламралай эвичӀна лам вилик чеб кьулухъ. Муькуь хуьруьз еке къарибдиз мад идаз чӀуру ванер къвезва. Килиг, кӀам ая, куь яхдиз фидайла ламракай вич сувар тир гъана. ГьикӀ хьайитӀани сада са гаф талгьана тадач. Им гьакъикъат я. Эгер чӀехиди лагьай гаф гъвечӀидал туьтуьнар физ хьанайтӀа, сада садаз гьуьрметар ийиз хьанайтӀа, и дуьньядал дявеяр жедачир. Са духтурдин кабинетдиз дидени адан 4 йис хьанвай аял фена. Духтурди гила аялдивай хабар кьазва: я чан хва, кацел шумуд кьил ала? Сад. Кацин шумуд вил ава? Кьвед. Кацел шумуд пац ква? Кьуд. Яда патахъ хтун галатӀа? Я диде, и ахмакьдиз кац садрани акурди тушни? Лагь кван, чан хва Али, кьуд зарб авурла кьведаз шумуд жеда? Кьуд. Аферин! Ма ваз дуьз жавабдай и кьуд къенфет. Эгь, лагьана Алиди, и чӀал чидайла за 16 лугьудай хьи. Пашман хьана Али. Исятда муьжуьд лагьай классдин рушари СтӀал Сулейман мани яда. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьар терезди алцумзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ кьатӀузва. Ви камалдин къизил дарар даим я, чкӀанва чи рикӀерин гем мензелриз. Чи чӀал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я, рехъ къалурдай гъед я вун чи невериз. Лезги халкь я виждандин, намусдин вун, намусдин вун кьисмет хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандин вегьенва вун, сечме хьанва ви гьар са чӀал, Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Исятда Регъуьхбани яр сегьне Низамидин Анохрова къалурда. Эгь, гила за верни хъувуна, кӀанзавайди къуьл регъуьдай ксар я, яраб жедатӀа. Салам алейкум, Регъуьхба. Ви рехъ туькӀуьрани, ваз регъуьдай, заз къуьл гъун кӀанзавани регъуьдай? Битмиш ая, на зи къуллугъ, гуда ваз нубат, гуьзел яр. Регъвез хьайила къенлай кьулухъ, кӀандач ви шагьат, гуьзел яр. На ви метлеб лагь заз ачух, гъавурда тур кьей, Регъуьхбан. Са кӀус инсаф вилелди рахух, кӀвалин югъ эцӀей, Регъуьхбан. Им вад йис я кьена зи паб, гьам я ваз зи эхир жаваб. Хизанмиша на са суваб, зи рикӀ ая шад, гуьзел яр. Икьван ви зал ният чӀуруз, регъве гъуьрбет жедан туруз, ваз куьн чидач вун ихьтинбуруз, гудай туш сарей, Регъуьхбан. Чугваз тамир на за ви агь, кьабул мийир на и гунагь, чизвачтӀа ваз зи тимягь, вун гъавурда гьат, гуьзел яр. Уьмуьр хьана 80 йисар, кӀанзава ваз жегьил сусар, заз герек туш ви тарсар, ви алиф-бейтерин рухбан. Асель фи заз акур ахвар, ви гъуьлуькай хьун я чӀахар, зи гъиле ава регъуьн чӀутхвар, ахъайдач за яд, гуьзел яр. Вакай къведай а кьифрени, кьадардилай туькьуьл хини, за фагьумна гьич са гафни, авач вахъ туькӀуьрин рухбан. Зи гьалдикай кьадай хабар, кими жеч мад гъейри папар, кьуна кӀула жував гвай пар, жуван рекье гьат, гуьзел яр. Сулейман чӀугу азият, ахмакьариз це насигьат, терг ая а хесият, дуьз акъвазун, эй рухбан. Гьа чаз тестикь хьана Сулейман гьихьтин шаир тиртӀа. Вот за кьетӀен къейд авурвал, къенлай кьулухъни чи къвезмай поколениерини СтӀал Сулейман чпин рикӀера хуьда, гьадаз гьуьрмет ийида, гьар гьадан юбилей хьайила шад мярекатар кьиле тухудайдал са шакни алач. Куьнени къенлай кьулухъ Сулейманан чӀалар, гьадан шиирар, гьадакай кхьенвай, газетриз акъатзавай, журналриз акъатзавай шейэр хушвилелди кӀелна, гьабур кьабулна кӀанда, балаяр. Сагърай. Студия Элит.